sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon ngal daw kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay dramay ta ket nagapo kani pagayam tayo a Jasmine. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maibilang kami met nga agasawa kadagiti riniboribo a dumdumngag kadagiti drama ngayon kaipat patangatang iti inaldaw dito YouTube. Ket gapo ta tiyempo wenno panawon manen ti panagre-reunion, napanunot kumet ti nagsurat takayat kumet nga ibinglay ti pakasaritaan ti biagmi. Bareng kunak no makaibati met daytoy iti adal kadagiti makangngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Jasmine, anak. Adda ka di ibagayo, tatang? San aya nga inton Sabadon tinakasit nga aldaw ti reunion tayaw? Wan, tatang. Kay, anya nga iti planom. Suburot ka mo laeng kadi kanya? Da kayo latan ti mapan, tatang? Nay, apay nga. Umay ka tapno mamamom dagiti kakasinsin mo. Masadutak, tatang. Amuyo mat. Sa anak a mahilig iti kakasta nga okasyon. Amang ano agana taktumet lang nga agawid no kwa. Isu ada kayo latan ti mapan. Iti kasta ma-enjoy yu ti makiistorya kadagiti kakabagyan tayo. May mayat mo't laeng ano sumurot ka. Iti kasta adda kadwa. Amangan ngamin no biruken da kantumanen no awan ka amakita da. Sige. Kita apto no gumagutak amapan, tatang. Makiam-amu kamot akadagiti kakasinsin mo, anak ko. Iti kasta, saan ka mabureng? Ingkamot makis-istorya kadakwada. Mabainak, tatang. Na, anyangay ko matipagbainam, kat kakasinsin mo na kita. Wan, ngam kitaan nyo mat ati itsurak iti itsura da. Nagbabak ng da, tatang. Kumpara kada tayo a simple laang ti panagbiag na. Kitaan nyo man, dikot seda amin. Nagpipintas ti badbado da. Agraman sapatos kan tsinelas da. Madlaw ang hinginaan. Puro branded. Kat man ano kumangay, baybay am kadidagita a branded asuot da. Daan ngagpaiso ti bado ta, yung disintimot akitaan. Jasmine, anak, saan adagita abambanag ti pangrukudan iti panagkakabagyan? Ti kunayo tatang. Ha? Nagsusupladan tupay dagiti anak ti kakasinsinyo. Nang runa dagiti anak ni Auntie Claudia. Di dapay pumansin a pulos. Wino umisam laang kumamat. Lablab sandamat da tao. Nagngangato da, tatang. Na, tangiwat mo nga ron di mo pinsaan ti agsao. Abangan no adda makangagkin ka kit anya pa'y ti maibagada. Ala, mapan kayulatan iti ayan dagiti kakasinsinyo, tatang. Didak pakadanagan, ta okay aklaang ditoy. Sige, dito'y kapailangan nga ron. Tamapan kumandanunan ni San Lorenzo. Barang ikanak iti pasarabaw. Hehe, sa nabali, nagawid tamatlaang inton madamdama, anak ko. Si kakadinta ita, Jasmine. Wen, ante. Balasang kamot gaya man umay ka, sumurot ka kanyak, Jasmine. Sa dino ti papanan tayo, Auntie Claudia? Mapantay di kusina. Ah? Inpa-cater ko ngamin timakaan para iti reunion tayo. Siya kami tinaggastos iti kanan tayo ita. Dayjay lang, ta kurang kano ti staff ti catering. Amangan no mabalin at tumulong ka pa ilang ijay kusina. Iti kasta, mabibi ita may sagana dagiti makan. Ha? Mabalin. Ay, kunaklakit din no anya ti ibagana. Ibaon nakmatlagayam ijay kusina.
Ay, dahito yung manjakon kunakon kat. Agbalin manin akatulong ti tao dito yan. Una yan. Napaulimag ka mata, Jasmine. Di mo ka di kaya ti tumulong. Ha? Ay, kwa. Saan mat nga iti kasta, ante? No siyakla amay sa, awan mat parikot iti dayta. Ibagayo laang no anya ti maitulong ko, anti Claudia. Okay, kumusta nga iti reunion nga inatendaran nyo, Insan Jasmine? Ay, kas iti sigod insan. Awan nagbaliwan na. Panagriknak, kat kaslatag tagibas si tinaklatan ni Auntie Claudia. Ay, susinsan. Apay, di ka pailaang nairwam ken kwa na aya. Hay, kasjay na talaga. Baknang ngamin tinakiasawaan na. Isuan limas tugmatan. Agraman dagiti anak na. Nagyayabang da sika. Ay, naku namon insan. Nagsusuplada man nga agpayso dagiti anak ni Auntie Claudia. Iso nga rod asan kami na mapmapan ka ni nanang no kasta nga ada reunion. Ngamin, no asino ti agaam mo? Iso dalatamot tin ati agsasarita. Iso dalatan ti agsasango. Day tamat lang nga rod tinadlaw ko insan. No sino dagiti babak nang, isuda tinakasango iti lamisaan. Naragsak amang mangan kan umin-inom. Isuda ti agi istorya nga agkakatawa. Ket no asino met dagiti marigrigat. Ay kat isuda met ati agkakadwa. Taga-ugas iti plato, taga-luto, ken taga-serve kadagiti babak nang akakabagyanda. Ay, husto ka insan. Ay, na yan abiyag insan. Kaano nga tamot nga agbalin hayahay ti biyag tayo. Ah? Wan nga rod Jay kumamat agtugtugaw kalaeng. Pa-chill-chill, pa-cheers-cheers. Kang runaan iti amin, awan daduma apan panunutan. Jay nakarelax kumamat ti panunot, kas jay. Ay, dumteng tulat ta siguro dayta insan. Ngam no bilang ta dumteng tuman dayta. Saan tayon tong agbalin akas kadakwada insan? Ay wen insan, day tamat ti ipasigurado. No siyak to ti bumaknang, agtali na edak tulat tamat anapakumbaba. Kan awan to ti idadadumak. Husto ka insan. Talagang agkasinsinta. Ngamin, agpada ta iti kapanunutan. Ay, makabanugmat ti magmag na. Orela si makit dagiti saka. Huwag nga ron. Manganta pa sa tanto agawid. Wala, tani, kasta unay abannog ko. Masadutak ton nga agluto. Anya tiket mo kanen. Tayo sa turdere. Nan, iyawat mo man ti menu, tamang kita Katoy. Anya nga tati bestseller da dito eh. Sino mo't nga itakadwa, Jasmine? Ha? Ni, da kayo matgayam Auntie Claudia. Ni Dennis, auntie. Boyfriend ko. Dennis, ni Auntie Claudia. Hello, auntie. Anyabot nga iti trabaho. Ha? Ay, kuha, auntie. Awan pa'y. Kinapod na. Agad adalak pa'y laeng. Damag ko kat agdenden na kayo. When auntie? Kasano nga yan ti biyag yun? Noan mo't gayam trabaho, Dennis? Kasano kayon nga yung mabiyag no kasta? Kasano nga iti biyag yun? Inton addanton anak yun? Ha? Auntie? Rebeng na lang nga trabaho kayo pa'y kumangaw muna. Kan may sa? Rumbang na lang nga nagkasar kayo pa'y sa kayon to nagden na. Kinapudno na. Adan plano ming agkasar, auntie. Pudno ti kinuna ni Jasmine, auntie. Kat, pangalaan nyo nga iti aramatin nyo no kunamot nga awan trabaho, Dennis. Saan na bali ata adamat trabaho, auntie? Oh, manamad lang nga iti sweldom no bilang laeng. Umdas nga rod agastusin nyo. Ha? Kan may sa? Sika ti babae. Alangan mo't asikakit din ti aggas-gastos. Awan mat parikot iti dayta, auntie. Tinapatag, makaala kamin iti papilmi. Uray kas kasano, adamat dan urnong ko.
Katpatsyak nga umdas mat dayjayan agastusan mi. Aywan gayam. Naka-order kayo ka din. Ala, ag-order kayon, tas siya kung timang bayad iti kaninyo. Kasi kayo mat, namagangkit din no awan mo't pagbayad yo. Ay, aglablabusan dayjay nga Auntie Claudia tatang. Kurang laangan kat ibabain da kami itay ije restaurant. Taapay bait anak ko. Anyaya tinapasamak. Dinamag na no anya ti trabaho ni Dennis. Idinaamuan nang agad-adal pay laang. Madlaw asabali ti Jarna. Kasla tagibasitin na launay ni Dennis. Anyan tulaang kanun ti agbalin abiyag mi. Nang runa intun adanton anak mi. Imbaga na ti kasta anak ko. Wan tatang. Nasaktanak iti kasdi nga imbagana. Kaslakit din awan karbangan mi nga agragsak. Iparupa na launay nga adamabalin na. Agasam man ta ibagana pay. Nga amangan no awan kano pagbayad mi iti inorder mi iti restaurant. Ala, bye-bye amlatan anak ko. No ti panagriknam ket talaga atagtagibasitin da kayo ni Kasinsin Claudia. Pakitaan nyo. Aggagit kayo kidde. Aramiden nyo nga inspirasyon ti panang tagtagibasit na kada kayo. Tatang, Ipakita yo kenkwana ang nagbidot iti pampanunutin na may papan kada kayo anak ko. Ipagamit kini Dennis, ta ipamaysakin igaid na ti agadal. Iti kasta, makalpas iti panagadal na. Ken uray si kanak ko, igaid mo may ti agtrabaho. Anya tamo tayo ngay. Amangan no maipromote kantumat iti trabaho. Dakkail atulong day takada tayo no bilang laang. lakay. Anya nga tano agit katakon iti trabahok. Agresign naksan. Anya? Ni, apay mat ngay. Sayang mat ti trabaho, ano agresign ka ba kay? Sayang nga agpayso. Ngam nagbasit mat ngamin ti sweldo. Anya ko mati plano maya no kunam nga agikat kay di trabaho. Pampanunutak nga rod no ag full-time maklaangan iti online selling. Tainton makaurnungak, manglokatak tumatan iti bukod ko asyap. Online selling kunam? Wen, napigsamat kat ti online selling no talaga nga i-concentrate ko. Uray anya ditan arakit a mabalin a pagkwartaan. Aramidak, ay makaumamat nga minan iji opisina. Inaldawlatan nga iji ti pagrekrikusan ti panunot ko. Kayat ko kat di sa bali kumamat. Kayat ko ti agnegosyo lakay. Ay kat no anya tamo mapagsayaatan ta. Di isot aramidam. At daak lang dito'y anak kasuportaken ka. Bakit? Insan, Ruben? Oh! Insan Claudia. Sika ka din ngagpaiso na ita. Wen, insan. Lukas ta. Nagawid kay manggayaman manipod Canada. Ay na, nabayaga kun dito'y Pilipinas, insan. Dito'y akon nga agnanaed. Ah, kastaya. Wen. Ni Ace ngay. Kendagiti anak yaw. Nagawid na ka di may? Nabayagan na nagsina kami kandi Ace. No, dagiti mo't ubing at dan bukod da a pamilya. Iso si Siaklaang ang tiagbibiyag nga agmaymaysa. Siaklaang tinagawid insan. Ne, kasano ang napasamak dayta? Ay na, atidog nga istoryaan insan. Aywan gayam, kumusta ba't ti anak mo? Ni Jasmine, di kayat ko asawan. Kasi ti Diyos, insan. Okay damat kini Dennis. Awan ka di pa'y anak da? Awan pa, insan. Aging ka ka di itakat saan da pa'y nagkasar? Saan da pa yan nagkasar iti simbaan, insan? Ngam nangaladan iti papel da iti civil. Kasta ka di. Weng, makumikom damat iti negosyo da. Kaluklukat ngamin ti may sa abrans ti pagtagilakwan da iti sapatos.
Ken as-asikaswan dati may sapay arugyan da ang negosyo da. Anya kay mo ta negosyo da ita, insan? Travel in tours business sama di ko na idinaudi ang nagsarita kami. Agpatur ka no kadagiti na duma-duma a lugar iji abroad. Naimbaga no saan nga utang tinagpuunan na. Adalat tamit ayinsan, no may saka ngamin ang negosyante. Saan amaliklikan ti umutang? Namuray no kaskasanaw, makabaybayad damat kadagiti utang da. Katsyak a mismo ti makapanagnag nga damat papapanan ti pagrigrigatan da insan. Kasta, Wen insan, saan man anapartak, ngam at least, makitak matin inot a panagasinsuda. agasem paldo ka manan insan Jasmine. Ah? Talaga ang nagdakkel ang tinagbaliwa mainsan. Ada yun tinadanon mo. Bongga! Donya na donya ka mo insan. Talaga a kinarir mon. Businesswoman ko naman. Ah, ay katun insan, amumatan, masapul nga agsalukag tayo. Iti kasta, saan da tayo abasta tagtagibasitan latan? Ay! When insan, husto ka. Oray si kamat insan, damag ko anapig sa ti dua branch ti restaurant mo. Agraman ti pwestom iti bagasan ije palengke. Sigurado apaldo kamat ije insan. Tiba-tiba ako nada iti Tagalog. Ay! Sakto lang, mat insan. Inaramid ko mat amin a kabailak Tapno maipatakder ko day dyan ang negosyo. Kitkaskin ka. Nagsalo ka gakmet. Tapno maipakita ka dakwada. Ano ka ba ilanda? Ay kat ka ba ilak mo Agpada ta insan, kastamat laang ti imbagak idi itinakom ko. No kabaelanda, kabaelakmat. Kat kaasi ti Diyos, oray kaskasano, makalunglong aw kami maten iti rigat. Ay, win gayam. Damag ko nang lukat ka pa'y gaya mo iti travel and tours a business mo. Wan insan, aywan gayam, ada patur ko ije Taiwan inton umay abulan. Amangan no kayat mo ti sumurot. Mayat sang agpayso day ta, insan. Bayam, takasari, takman nga agpayso nila kay. Tano kayat na ay kat sumurot kami mo't ijay Taiwan, insan. Sige insan, awagan naktulaang no kayat nila kay mo. Iti kasta, maisaganak dagiti rumbeng a maisagana. No kasta, imanugot ni Dennis adituyin balayo ti pakaagayan ti reunion tayaw. Uwan tatang, maigidan ti reunion tayo iti pan naka-blessing ti balay. Ay ket mayat ang garod anak ko. No idi ket da tayo ti kanayon amapmapan kadagiti balay ti babak nang akabagyan tayo. Ita, isuda meten ti umay ditaw. Uwan tatang. Ipagamlahang no niya ti maitulong ko anak. Iti kasta, damot ambag ko Ah? Ni tatang talaga. Bayan nyo lata ka din. Saan abali taadamat dagiti boys ni Dennis. Isudan ti makaamo nga agluto kan mangisagana iti amin tatang. Ay ket tumulong aklat tamit Tanay, nakababain mo't no agmutmut talaga aklatan ditaw. Kun may sa, amunak mo't time. Sa anak ana irwam nga agbuy-buya laang, no kasjay nga adda matrabaho. Sa nabali takabailak pa'y mo't ti tumulong. Napigsaak pa'y anak ko. Ala, da kayo ti makaamo tatang. Aramidin nyo latan no anya ti pagragsakan nyo. Among bagay, jakpulos ni namnama amaragpat tati kasto yung estado ti panagbiag. Uray siyak lakay. Pudno gayam di pagsasao ako nana. Everything's happen for a reason. Uwan bagay, amin arigat ken sakripisyo ta. At amin ka po na. Sige, panahon ka pa dito ha. Inak tumulong iti kusina. Sige lakay. Wow! Bongga, insan! Agasam! Nagdakkel to'y balayo
Mansyon ko naman. Dito'y pa'y gaya man ti pakaangayan ti reunion tayo. Wan insan, kasla saan anak kapapapati saan ka di? Wan nga rod insan. Nakitam ka din ni Auntie Claudia? Saan nga rod insan? Ay, amangan lumabain nga umay insan. Anya? Anya nga'y kumatipagбainan na no bilang. Ay, kutya inararamid na kada tayo idi di mo tinagtagibasit na tikas kada tayo. Wan, ngam no siyak, awan day jayin kanyak insan. Kahit mo asawan. Lipatem latan ti panang tagtagibasit na idikin ka. Di mat si ka mismo tinang ibaga idi, ano addan tuman aldaw nga umasenso ta, saan tanto nga aramiden ti kas iti inaramid na. Agtali na adtalataan na pakumbaba. Ha? Iso abaybay amon. Ammom insan, saan nga amin anangoy uyaw wenno nang tagtagibasit kang ka kat akkid daw iti pasensya wenno pamakawan. Naamiris ko, anapatpatag nga amang ti respeto iti bukod mo abagi, ngam ti opinyon ti sabali a tao. Manipod idi, tunggal adda reunion mi, damdamagan dan akanayon ti opinyon mi nga agasawa, may papan kadagiti maaramid. Kas kuma kadagiti mailuto amakan kanda dumapay. Saan laeng adayta, kanayon dakpayan a pagsauan iti sangwanan, tapno mangi-share iti experience ko no kasano nga imasenso ti biag mi nga agasawa. Okay kami met kani Auntie Claudia, ngem saanen akas iti sigod akas la nagngato ti purwana. No kasjay nga agkikita kami, agul uli maklatan. Saanen akas iti sigod a nagado adal-dalawan na. Dandani saan pa'y kit din nga agsao no saan mo akasao. Adumat arigat, bannog kan puyat ti insakripisyo mi tapno maragpat milaeng tinanamay a panagbiag mi ita. Saan kami matabak nang, nga matlis, magatang kan maaramid mi met ti kaykayat mi. Kat ita, addamatan may sa nga anak mi kan ni Dennis. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Jasmine. Ken ka pagayam, Jasmine. Napintas to'y pakasaritaan ti biag mo nga ingkaimbinglay. Kat sapay la kumata ag serbi nga adal daytoy kadagiti makangag. Kablaawan ka iti baligi a naragpat mo babaan iti panagsalukagyo nga agasawa. Pagtali na edem nga rod kumati kinamanagpakumbabam a tao. Uray kasanupay kangato ti maragpat mo, pilyem latta kumati umasenso saan ket nga agibalas. Agbalin ka ananad kadagiti desisyon mo. Kang runaan iti amin, ikkam iti importansya dagiti tattao amang supsuporta ken ka. Alakastan pagayam, Jasmine, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag